Tabuk sak jora o jaga o kwbangma ancholik khlai tongmani Patal Kanya ni biyang thangkha Patal Kanya. Patalo da hablangkha saimaliya Patal Kanya no. Je o jaga o Khumulwngo phai je bo kok samani no election, no solution. Chwng kunu dino oro Bangali no, Bangladesh no o jaga o chwng vote riya, chwng vote bai odhikar bai chwng khomda naya, chwng o jaga o solution jodi hiya hwnkha, chwng election bachaya, election demand khaiya hinwi Patal Kanya kok rwmani ang simi da khna, norok borok bo khna kha. Tabuk khe solution nangkha Tripura o. Tabuk je Bangladesh ni hajar hajar wansarok sal brum brum phai tongmani biyang thangkha Bangladeshi go back hinwi leptip no sama bai da man, khiphuru sama bai da man, demand khlai sana nangala buko nini demand kisa jora porjonto nasing maya. Khasiya, wansukya, sudu IPFT no simi si target khayo. Buko nini solution, nini buko ile tabuk solution, solution kwrwi tabuk khe election. Bahai khe wng manai abo tabuk, bahai khe wng manai, je nwng kok sarmani, aswk borok no nwng chiri khogwi, jaga jaga o thangwi boktita rwmani, abo swrapsa bai nwng pairi khibinai, nono nasigwi, nono wansugwi, kwbangma sikito borok, kwbangma sinai nuknai borok, kwbangma ancholik dolni bororok nini jaga thangkha, bono nwng tabuk uttor ma rwnai, nwng bono kok ma phiroknai, nwng tamni bagwi election bachana nai, nwng aboni borokno uttor ma rwnai. Obo khe chini borok proshno khai maya da? Obo chini borok sajaknai kok ya da? Obo ang banwi samani kok ya. Obo simi ya, Maharaj no ang tini sana muchungo, Maharaj je somoyo rajniti khaliya, kuno ang party khaliya, ang kaisa o jaga o NGO khlai tong sinai, NGO khlai na Maharaj ni Maharaj demand manwi sonman manwi tongnai hwnwi samani pore Maharaj, Maharaj no ang jothesto borom rwo, khulumo manio, Maharaj ni bisingtwi bo jodi Maharaj ni tong hwnkhe Hindu ni program o bo thang mankha bo, Khristan ni program o thang mankha bo, IPFT ni program o thang mankha bo, CPM ni program o thang mankha bo, BJP ni program o thang mankha bo, jotto Tiprasa ni je kuno dol khlai o jaga no thangwi bo boktita rwi mankha bo. Maharaj, Maharaj mote tong hwnkhe Maharaj bini ba je kuno jaga kok sanani odhikar mankha bo bole, tabuk hwnkhe rajniti o kwrwng phaimani pore rajnitik basa bai jotto borok rajnitik o bo jodi bini je Tipra songothon khlaimani, o Tipra songothon jodi election o contest khlai kha hwnkhe rajnitik basa bai ba bui ba bono sanai neta, bono kulnai neta, bini kokno bui ma sanai neta, obo khe bastob da bastob ya ma nainai ta. Jodi election bachai tong hwnkhe Maharaj ni dos wngnai. Election jodi nini organization NGO hisabwi tong hwnkhe nwng sonman manai hwn. Maharaj no tini ang o kok ma sao takhuk tei bukhuk.